Daytoy Damag Lawag. Narway alawagenyo tina benepisyaran ti Free Chest X-ray, manipot iti Global Fund Movement, baben ti Philippine Business for Social Progress, at kinabinulig na ti Department of Health, ken ti Lawag City Government. Daytoy ti may kadwa agundaway amay wayat tinaso aktibidad iti siyudad ti Lawag, iti daytoy atawen. Naisangrat ti programa para kadagiti umili, nga da kontak na kadagiti pasyente ti tuberculosis wenno TB, agdua lawasen na panaguyek, diabetic ken tricycle drivers. Dakkel tulong daytoy kadagiti benepisyaryo tapno amuda ti kasasaad ti salunatda. May sa kadagiti kangruna na programa ti city government ket itinatalged a salunat digiti umili. Detoy actually adda imay daimpan nga kastuidin idi March. Ngem ko na dati global ay ko na ni DOH adda pay nabatbati nga mga vouchers iso inyo offer da iti Lawag iso nga inawat tayo iso deti tata ongoing tatang TV caravan tayo manin. Alakit na sayat metada kasi nga kwaket mabalbaling ko maakit iso amin nga nanang doon ti senior citizen ket agpa x-ray at dito metamo no kasano met ti kasasad ti wada langsda. Itinaywait a second quarter full council meeting ti Regional Development Council 1. Sinuportaran da digiti na dumaduma programa para iti nutrition bill. Ti panakaited kumati trabaho iti gobyerno kada iti agturpos ti senior high school. Expanded Philippine Science High School Act kaya na dumaduma pa pagsayatan ti Intero Pagilian ken Region 1. Imatander tinaso a meeting digiti opisyales digiti pata probinsya. Karaman ni Presidential Assistant for Northern Luzon, Assistant Secretary Ana Carmela Ventura Remillo, City Mayor, apakiramanan ni Mayor Michael Marcos Kion, Municipal Mayors, ken digiti na dumaduma government agencies. Tinaso aktibidad, tindawluan ni Governor Matthew Marcos Panotok at Chairperson ti Council. Nabigbig ti dakkel nga akem ken kontribusyon, digiti kameng ti child development workers iti siyudad ti Lawag. Inapresyar ni Mayor Michael Marcos Kion, digiti daycare workers, gabot ti dakkel at tulong dahi ti panakamuli digiti ubing, kas kumay ti panagadal, ken panakaisuro digiti nasasayat a banbanag. Napadayawan pa digiti daycare workers, anakadaanon ti 35, 30, 20 ken 15 at 20 serbisyo. Narikognisar pa ni Mrs. Zenaida Eugenio, manibot iti Barangay 23 Child Development Center, kas Best Child Development Worker. Dua manin na centenaryan ti siyudad ti Lawag, iti nakaawat ti sago 100,000 pesos, ngem sentibo da manibot iti gobyerno iti siyudad ti Lawag. Daytoy ket Danana Florencia Miguel iti Barangay 19, ken Rosalina Ventura iti Barangay Balatong. Ti siyudad ti Lawag ti may salaing kadagiti local government unit ti Intero Pagilian, itagiti ited ti sago 100,000 pesos ken sentibo, kadagiti centenaryan. Malaksit ti 100,000 pesos ken impay ti city government. Maawat tupay Danana Florencia ken Nana Rosalina, ti sago 100,000 pesos da manipod iti national government, ken 5,000 pesos manipod iti provincial government. Randy Menor, para iti Damag Lawag. Daytoy Damag Lawag.